bago maglaog sa simbahan. Daiman magwalat nin bag sa tukawan habang nag-aakokan komunyon. Sa tamang pag-akukan komunyon, buksan ang walang kamot mantang sa irarom ang tuong kamot. Kuahon ang ostya gamit ang tuong kamot, asin ihungit ang sagradong ostya sa atubang kanpadi o ministro. Igwapo kita nin second collection para sa tong mga programa asin proyekto sa padagos na pagpakarahay asin pagmantener kan simbahan. Ang schedule po kan youth encounter gigibuhon sa petsa 4 sagkod sa kan Setyembre. Magrani na lang po sa parish youth ministry para sa iba pang detalye. Sa parehong aldaw, ang missionary families of Christ magkukondusir kan Life in the Spirit Seminar. Iniimbitaran po ang mga mag-aragom na mayo pang kinababalehan na organisasyon na magpartisipar sa nasabing formation seminar. Magrani po sa mga miyembros kan nasabing organisasyon para sa iba pang impormasyon. Sa pag-andam kan kafiestahan kan eksaltasyon kan Santa Cruz, igwapo ni novena pagkahapon na pangangenotan kan Confraternity of the Holy Cross. Sa petsa 2 hasta 4 magkakaigwapo nin perdon procession sa tulong manlain-lain na lugar sa satong parokya kaiba ang Divino Rostro. Siringman sa petsa 5 hasta 7 magkakaigwaman nin dawn procession sa oras na alas 8:30 nin bangki. Makisumaro po kita sa nasabing mga prosesyon. Kasabay kan pagselebrar sa Peña Francia sa Naga, padagos man po ang Bishop Gainsa Trade Fair nagigibuhon sa Robinson's Mall poon sepit sa 11 hasta 21 kan Setyembre. Bilang suporta niyato sa nasabing trade fair, magbakal po kita nin ticket na available sa opisina. Suportahan niyato ang trade fair para sa programa kan Caritas Cáceres. An sa tuya pong Santa Misa ngunya na pagkaaga, idinodolot para sa mga minasunod na intensyones. Pasasalamat, dolot kan mga minasunod. Kim Cayetano Ricafrente, Chris Gabriel Riabres, Rocky Vicaldo, Lemuel Moran, Raymond T. Almazan and family, Mr. and Mrs. Jovito Vicaldo and family, Mr. and Mrs. Noriel Sardon and family, Johannes and Lourdes Bailon, Erwin and Ina, Gregorio Luares and family, Evelyn Omayan and family, Mr. and Mrs. Anthony Soltes and family, Mr. and Mrs. Paul Christian Soltes, Mr. and Mrs. Jose Ocampo Jr. and family, Mr. and Mrs. Guillermo Penetrante Jr. and family, as in Raquel, Portugal. Petition mass to pass the board exam, dolot ni Denzel Wyeth F. Bala. Para sa kaumawan ni Amang Nazareno, dolot ni Amada Azucena. Para sa sarong petisyon, dolot ni Mr. and Mrs. Melchor Saldo. Para sa kaumawan ni Inang Katipanan asin Nuestra Señora de Angustia, dolot ni Julie Gratil. Para sa sarong petisyon, dolot ni Mr. and Mrs. Jose Felito Abinal and family asin Leslie May San Juan. Para sa kapahingaloan kan minasunod na kalag, Antonio, dolot ni Agnes Saraspi and family, Antonio, dolot ni Mr. and Mrs. Arthur Romualdo and family, Asuncion E. Irene, dolot ni Mr. and Mrs. June Overo and family, Catalino E. Crisanta, dolot ni Mr. and Mrs. Melchor Saldo, Clarita E. Elizabeth, dolot kan Bailon family. Para sa gabos na mga kalag, dolot ninda Mrs. Precious Jade Alcantara, Mr. and Mrs. Jovito Vicaldo and family, as in Eduardo Rule. Para sa kapahingaloan kan minasunod na kalag, Elias Ipelahia, dolot ni kan Morillo family, Esther Paris E. Virgilio,
Dolot ni Mr. and Mrs. Jose Felito Abanil and family. Flores, dolot ni Janine Oco. Loreto E. Pablo, dolot ni Lilia Moran and family. Edmundo E. Antonio, dolot ni Marisa Delgaco. Ricardo E. Rustico. Lydia, asin para sa gabos ng mga kalag, dolot ni Eulalia Morillo and family. Pasasalamat dolot ni Annabel Florese. Para sa sarong petisyon, dolot ni Nelly Picundo and family. Para sa kapahingaloan kan minasunod na kalag, Lourdes E. Otariano, dolot kan relevante family. Lucio, dolot ni Mrs. Precious Jade Alcantara. Lucio Eric, dolot ni Mrs. Fe Rodriguez and family. Maria, dolot ni Mrs. Imelda Soltes. Mario E. Maria, dolot kan Baluca family. Marlene, dolot kan Banyaga family. Narciso, dolot kan Manyugo Basinal family. Natividad, dolot ni Beatriz Berce. Pedro E. Amparo, dolot kan Bornas family. Princess Luan, dolot kan Nilulwa Priela. Prof. Serfina, dolot ni Moriel Sapinoso. Rodolfo E. Jocelyn, dolot ni Mr. and Mrs. Noriel Serdon and family. Romulo, dolot ni Juliana Abanyo and family. Salvacion, dolot kan Abad and Bersabe family. Salvador E. Monica, dolot ni Beth Largoza and family. Teresa, dolot ni Mr. Dario Mortera and family. Numeriano Senior E. Chodora, Guillermo Senior E. Natividad, gabos dolot ni Mr. and Mrs. Guillermo Penetrante Jr. and family. Para sa sarong petisyon, dolot ni Shirley Portugues and family. Yaon na po kita ngunyan sa ika-20 Domingo kan ordinaryong panahon. Inutob ni Kristo ang misyon asin kaligtasan para sa gabos. Minaot niya na ang gabos madara sa kahadean kan langit. Ang tema kan liturhiya niya to ngunyan na Domingo, iyo na ang gabos inaapodan na magbaklay sa dalan nin kaligtasan. Ipamibinyato sa selebrasyon kan Eucharistia, nagabos kita magkaburunyog sa panghingoa na makamtan ang grasya nin kaligtasan. Ang sa tuya pong Santa Misa, ngunya na pagkaaga, pangangenotan kan sa tuyang bagong parochial vicar, si Reverendo Padre Hans Christian D. Borbor. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Na daling makakaagaw, kung di ka buya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daling makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Bungangin pagtiripon ni mga magdurugang sa imong harong. Pagtubod yamon ang magrarong ikaw
samuyang tahaw, kaugmahan na daing makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Bunganin pagirondo, kanti sa liwanag kan tataramon, paglaong yamo lugod magrikon, ikaan kaligtasan sa tapos na panahon. Kaugmahan na langit makakaagaw, kung ikabuya sa samuyang tahaw, kaugmahan na langit makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Bunganin pagpanginaban, kang hawak asin ang dugo na anang, pagkabuot niya mo lugod makalubog, ikaan eton ng kamuot sa mo. Sa ngaran ka na Ma, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang grasya na Jesucristong kagulang nanta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pakisumarok ni Espiritu Santo, mapa sa Indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako unta sa tumakasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na mga kamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa dataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabawas na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ko'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tumakasalan, darahon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Maherak ka, Kristo, maherak ka, Kristo, maherak ka, kagurangan, maherak ka, kagurangan, maherak ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa laga katulinongan, sa mga taong marahayan bukod. Ginoo maumiika, rinurukyaw ika, sinasamba ika, pinapanguraway ika, pinapasalamatan ika. Huli ka na kula mong kamurawayan, kahurang na Diyos, aden langit nun, Diyos amang makakamhan. Kahurang
Jesu Kristo. Kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, aki kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kakuaan sa mong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan turong kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Ika, O Diyos, na nag-andam para sa mga namumuot sa imo, kan mga dai naihiling na karahayan. Pabulusa an kaladman kan pagkamot mo sa samong mga puso. Tanganing kaming namumuot sa imo sa gabos asin urog pa sa gabos, magkamit kan sa imong mga panuga, na nangungurog sa gabos na pagmaot. Huli kay Jesu Kristong kagurangan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay sa nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Ipinapahayag sa enot na babasahon, nayaon ang pangangalokan kan Diyos para sa gabos na makisumaro sa gawe nin pagpapabanal. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Siringan sabi kan kagurangnan, utuba an katanosan, gibuha an kasuriputan, taharanina an sakong pagligtas, maabot na, asinan sakong kasuriputan, ihahayag na. Ang mga dayuhan na nakikisumaro sa kagurangnan, tanganing maglingkod sa iya, tanganing mamuot sa ngaran kan kagurangnan, asin maginiyang surgoon. Ang gabos na naguutob kan Sabath, na mayong paglapastangan, asin nagdadanay sa sakong tipan. Dadarahon ko sinda sa bukid kong banal, asin papaugmahon ko sa harong nin pamibi. An sa indang mga tinutong na atang, asin mga sakripisyo, maaako ko sa sakong altar. Taan sakong harong, aapodon na harong nin pamibi, kan gabos na banwaan. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. o Diyos, pag-umawon ka kan gabos na banwaan. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan. Kaugayan kita kan Diyos asin bendisyonan. Paliwanagon niya sa to an sa iyang lalawgon. Na maaraman sa bilog na daga an sa imong dalan, sa gabos na nasyon an sa imong pagligtas. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan. Magugma asin magkurahaw an mga katawohan. Tahinuhukuman mo ang kinaaban sa kasuriputan.
Hinuhukaman mo ang mga banwaan sa katanosan, asin ang katawohan sa daga, ina ang tabayanan. O Dios, pag umawon ka kan gabos na banwaan, Magpasalamat sa imo ang mga banwaan, o Diyos. Magpasalamat sa imo ang gabos na banwaan. Bendisyonan kita kan Diyos, matakot sa iya ang gabos na puro kandaga. O Dios, pag umawon ka kan gabos na banwaan. Si San Pablo naglingkod para sa gabos. Siya man nagrukyaw kan marahay na bareta sa mga pagano. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, ngunyan nagtataram ako sa Indo na mga hintel, sa sukol na ako apostol sa mga hintel. Iginagalang ko ang sakong paglingkod, tibaad lamang mapainom ko ang sakong lahi, asin sa siring, maligtas ang iba sa inda. Takon ang pagpalayas sa inda, pakipag-ulian kan kinaaban. Ano daw ang pag-ako sa inda, kun bakong buhay, hale sa mga gadan. Tadai mababawi ang mga biyaya, asin pangapudan kan Diyos. Sa siring nakamukaibto, nagsuwail sa Diyos, alagad ngunyan, nahirakan huli sa saindang kasuwailan. Siring man, sindangon yan, nagsuwail sa pagkaherak na makamtanindo, tanganing sindaman ngunyan, mahirakan. Talinaom kan Diyos ang gabos na kasuwailan, tanganing ang gabos, mahirakan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagulangnan mapas sa Indo. Asin sa saimong espiritu, Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kay San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagliklik si Jesus sa mga rona nin Tiro asin Sidon. Uya sarong babaeng Kananeya na nagluwas sa teritoryong ito, nagkukurahaw na ansabi, kahiraki ako kagurangnan, aki ni David. Ang aki kong babae, makuring sinasaniban, nin demonyo. Mayo siya sa iyang sinimbag. Nagdulok ang mga disipulo sa nakiulay sa iya na ansabi, subulan siya, ta nagkukurahaw sa hurihanta. Nagsimbag siya,
day ako sinugo, kundi sa mga nawawarang karnero, kanharong nin Israel. Si babae nag-abot, nagsasamba sa iya na sabi, kagurangnan tabangi ako. Nagsimbag siya, bako magayon na koohon ang tinapay kan mga aki, asin idaklag sa mga ido. Nagsabi ang babae, opo kagurangnan, alagad ang mga ido nagkakakan, manin mga rakdag na nauhulog, hali sa lamesa kan sa indang mga amo. Da nga nagsimbag sa iya si Jesus, o babae, dakulaan sa imong pagtubod, mangyari sa imo susog sa buot mo. Asin na umayan ang akin niyang babae kan oras na ito. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po kita gabos sa paghinanyog kan homilya. Sa enot na babasahon mga tugang na hinanyog niya to, ang mensahe hali sa libro ni Propeta Isaías, kan pangapudan sa kagabsan kan pagpapakabanal. The call to holiness. Kaya nga ni, tamang sinasabi kan sa tuyang tema sa ika-75 taon kan sa tuyang archdiocese. Gabos kaayon, gabos may gibuhon. Ining enot na babasahon, pangapudan para sa gabos, para sa pagpapakabanal. Asin suportado kan Salmo Responsorio, sinasabi man di o Diyos, pag umawon ka, kan gabos na banwaan. Siring man sa ikadwang babasahon na niya to, ang surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Aram nindo ang bilog na buhay ni San Pablo, yaon sa iyang misyon sa mga hintil, mga pagano. Kadakol siyang nakonverter sa pagtubod, ninhulikan sa iyang paglapigot na tukduan sinda, ma-evangelize, as in eventually, naging parasunod kay Kristo. Asin sa Ebanghelyo na hinanyugman niya to, ining manungod sa babae na nagdulo kay Jesus, na bako man nga ning Hudyo, nagdulo kay Jesus para magpatabang. Enot ang reaksyon ni Jesus, iyo ang pagtuninong. May nabasa ko na nagsabi, God's silence doesn't mean God's absence. Malanganit ang mga disipulos pa ni Jesus, nagsasabi na papunduhon ang babae na nagkukurahaw. Nakakakua kang atensyon ni Jesus. Malanganit ang may simbagan pasinda na sabi digdi ni Jesus, bakong maninigo na bagong magayon ang tinapay kan mga aki, idaklag sa mga ido. Hababa ng maray ang hiling sa babae. Ido, mananggad. Pero mailing niya to ang simbag pagiraray kang babae. Kagurangnan, alagad ang mga ido, nakakakakanman nin mga rakdag na nauhulog hali sa lamesa kan sa indang mga amo. Duman nakuha ang atensyon ni Jesus, o babae, dakula, ang sa imong pagtubod. Uya ang pagkakaiba. Kung nagigiramdaman nindo ka na kaaging Domingo, ang Ebanghelyo manungod man kay San Pedro, na nagsabi kay Jesus na madulok siya, maglakaw sa ibabaw ng tubig. Ano ang sabi ni Jesus? Hababaw na pagtubod, na naglulubog. Pero ini, ang sayman ni Jesus, o babae, dakula an sa imong pagtubod. Mga tugang, kung papararo mo na niya to sa tuwing pakasabot digdi, iyon na. Kung kita namimibi, nagahagad ning pabor sa mahal na Diyos, ang tataramo kayo sa Bicol, dapat makulit kita. Porsigido. Gusto ko ini, kagurangnan. Tabangi man ako. Malanganit ang address pa na ginagamit niya kay Jesus, kagurangnan. Aki ni David.
Inulit pagiraray, kagurangnan. Nagigiramdaman ko itong istorya kan manungod sa karawat ning mga palaka. Ang enot na makasakat, mga 10 metros ang langkaw kang sasakaton ka mga palaka. Ang enot na makasakat, may gaganahon na premyo. So nagpuunang magsarakat sinda. Kang nasa katahawan, may mga nagkukuraw naman na kapwa palaka. Dahil mo yan kaya. Magbutas ka na. So iba, nagbutas na, alagad ining sarong palaka, nasa dit, luway-luway, siging sakat pagiraray. Long story short, naabot manggiraray kaning palaka ang pinakataas. Kang hinapot siya, anong yata dahi ka nagbutas, dahi ka nagpahulog na sana, kang nagkukurahaw na ang kadaklan, na bumutas ka na, tadai mo yan kaya. Sabi kaning palaka, ano nga yung sinasabi mo? Ito pala ng palaka, bungog. Well, ano man ang makukuha tadigdi sa palakang bungog? Ang babae sa Ebanghelyo, naging bungog sa mga nadadangog niya na negatibong pagsabi, dahi ka na, pumundo ka na sa pagkurahaw, dahi ka papansinon ni Jesus. Pero porsigido siya. Nakuha manggirarin niya ang premyo na gusto niyang makuha, na maumayan ang sa iyang aki. Mga tugang, pag-abot sa pagpapamibi, dapat siring kita kaini. Babae, porsigido, makulit, may pagtubod. May kasabihan kita, man proposes, God disposes. Kita man lang ang nagre-request, asin sa pagre-request niya to niya, nagpapakumbaba kita. Iling ang babae, sabi niya, ido na kong ido, pero mahulog manggirari ang kakanon. Man proposes, God disposes. Pusog ang pagtubod kan babae, maski bago siyang Hudyo. Gusto kaya niyang makamtan ang sa iyong inahagad. So kung siring ang pagtubod niya to sa babae, sa mahal na Diyos, posibleng itao sa satuya. Asin ang mahal na Diyos, nagtatao, maski sa bakong Hudyo. Kaya nga ni, kung babalikan ta ang pinakatema, kan liturhiyan niya to ngunyan, na ang pangapudan sa pagpapakabanal para sa gabos. Bako sanang para sa mga Hudyo na nagsasabing, sinda ang God's chosen people. Para sa tuya, ang God's chosen people, iyo ang may pagtubod sa mahal na Diyos, iyo ang may pagtubod kay Jesus na ipinadaras sa tuya bilang sa tuyang Mesiyas. Kaya, sa mga panahonin, mga tugang, poon ngunyan, makanood kita sa babae na ini. Kung kita may hinahagad sa mahal na Diyos, dapat pusog ang sa tuyang pagtubod. Yan ang enot na dapat yaon. As in, maging makulit kita. Siring ka, nagigiramdaman kong linya kan sarong poster. Itong gapu na padagos sa gilid kan dagat, padagos tinatamaan ning alon. Ang gapu na dakula may mga gatak na. As in, ang caption na yaon duman. In the confrontation between the water and the rock, the water always wins, not by force, but by persistence. Sa pagpapamibi, maginsiring kita kan tubig na padagos tinatamaan itong gapu na matagas. Malumoy na malumoy. How much more kung kikimahirak kita sa mahal na Diyos, nagahagad nin pabor, alagad may pusog na pagtubod kita, asin porsigido. Definitely, ang inahagad niya to, mapapasatuya, asin itataonin mahal na Diyos. Siring kan pabor na itinaon niya, duman sa babae, sa Ebanghelyo. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan sa tong pagtubod.
Nagtutubod ako sa Dios na mga kamhan. Kagkibo kan langit asin kan daga. Asin kay Yesu Kristo, aking buktong niya, kagurang nanta. Pinangidam, huli kan Espiritu Santo. Namundag, kiberen Maria. Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus, nagadan asin ilinubong. Huminilig sa magadan. Kanikatulong aldaw na buhay liwat, halili sa magadan. Kanikatulong suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tukan Diyos amang mga kamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinaban ng mga santos, pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin lamay, sa sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Pamibiinin banwaan. Sararo sa pagkamuot, masarig kitang magdulok sa Ama na day nagsasayuma sa anuman na pag-arang, nagikan sa pusog na pagtubod. Ang sa tuwing simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, padagos na magin dalihigan, kan pagkaherak, katuninongan asin pagkamuot kan Diyos. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad nin mga paratubod, malikayan niyato ang pagkabaranga, huli sa pagkaungis, asin sa salang paghukom sa kapwa, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga ina na nahahadit, asin napupurisaw sa salud, kan sa indang kaakian, dai makalingaw na magdulok kay Jesus sa paghagad tabang asin ranga. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang sa satong komunidad, maranga asin kamuotan kan mga nag-aataman sa inda, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ugma sagpod paman, sa saindang langit non na eerokan, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos na makakamhan, sa mong pailihan asin kusog, kamautan mo na magkasararuan gabos na tao, gibuha kaming mapagmangno sa mga pangaipo kan kapwa, asin dainangad kami magsikwal sa kisayman, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matuko po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia, ang pagdolot asin pag-andam kan mga atang. Kagibo asin kag tao, gabo sa diri mo. Kapinonan kapanoan ning mga karahayan na nakamtan. Gabos balaog mo. Ano ang ikakadulot ko sa pangataman mo? Sa buhay na ini, naimabilang ng mga biyaya. Ano ba yan? Ang ikakabalos ko.
kasing taon, gabos ikinaugay mo, maninigo asin matanos na nanay, asin din sansaen magpasalamat kami sa imo, kami sa imo. Bating lupo ang gabos. Mga tugang tanan sa kosan sa inyong atang, maako man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Ako kagurangnan an samong mga atang, nahuli kaya nahaman an mga mamuraway na ribayan, tanganing kaming nagdudulot kan mga tinao mo, magkanigong sa imo man sana mag-ako. An kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso. Initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat ira sa gurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigosin dapat matanos sa sinakakaligtas. Nakamidanay simensan sa in magpasalamat sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na dahing kasagkuran. Nakakagamiaw kami na sa dahing sukol mong kamurawayan, nagsanggawad ka sa mamay kagadanan, sa bagsikan sa imong pagka-Diyos, at ngani itinagama mo ang bulong sa samo man sa nang pagkamagagadanon, asin kung ano an ikinapahamak kan mga nawara, iyuman an ilinigtas mo sa inda, uli ki Kristo na samong kagurangnan. Kaya nukbo nin mga angheles, nagsasamba kan sa imong kamahalan, nag-uugma sa atubang mo sagod paman, nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda, ang samong mga tingog sa kaugmahan nin mga magkairiba na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ning mga hukbo. Ang langit asin daga, manok ang sa imo, kamurawayan. Hosanna sa kaligtasan, paladan ng inaligtig, sa ngalan ng kagurangnan. Hosanna sa kaligtasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabunin nga bos na kabanalan. Kaya ning mga atang namibi kami, pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Kan siya, sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkwasyanin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini asin itinaos sa mga disipulos, nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tayo sa kuyang hawak
na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuhan niya man in kalis, asin garari pagpasalamat sa imo, tinahusay madisipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago sindanay na tipan, napapabuloson para sa indosin para sa dakul, sa pagpatawad kan makasalan, ini pagibuon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamaletan niya mo. Ang pagkabuhay mo, liwan, ipinapahayag. Sangkot na ikaw magkatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramdama kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay ba kan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man, giramdama sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostol sa gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na rin kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa akip mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kabaniya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, ng kitang magsabi. Ama, Diabo, kayaon,
manalo ang ngaran mo. Magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa dagat, siring sa langit. Anon sa araw-araw, itao mo sa muyan dunya, asin atawanon mo kami sa samong mga kasala. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyan. Nareka ang sugundi, agawa kami sa marang. Agawa kami sa gabos na maraot, namimiibi kami kakurangnan, warasan sa maaldaw niyawan katoninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imong kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Hesu Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa mga apostoles, katoninungan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katoninungan itinatao ko sa Indo. Haray paghilingaan sa mong mga kasalan, kunden pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na siya, mapa tuninong asin magkaboronyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katoninungan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo nin katoninungan.
Uya ang kordero kan Dios. Uya nagpaparak ang makasalan kan kinaban. Palada mo na pod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag maoomayan. Si Kristo ang nagbigay kahulugan sa buhay ko. Ipinakita niya ang tunay kong katayuan. Iminulat niya sa akin ang aking patutunguhan. Ang ganap kong makapiling ang Diyos Ama. Tayo'y kay Kristo, mabuhay man o mamatay, pagkat niyakap niya ang sangkatauhan. Kamatay ay nagiging buhay kung sa Kanya tayo nakasalalay. Christi sumus, tayo'y kay Kristo. Tinawag niya tayo at pinili mula sa karamihan upang pag-isahin ang kawan niya.
Maluhod po ang gabos. Pamibi para sa hubileyo kan parokya. Diyos Ama sa langit, uya kami sa imong atubang, pano nin pagpapasalamat, mantang nag-aandam kami para sa ika-450 taon bilang sarong parokya. Sa nakalipas na 4 may kabangang siglo, ikaan sa muyang naging pailihan. Sa lambang momento kan sa mong kasaysayan, an sa imong grasya, padagos na nagsusupay. Hesukristong kagurangnan, dinaog mo an kagadanan sa paagi kan krus na naging instrumento kan sa mong kaligtasan. Nagpapasalamat kami sa imo para sa mga buhay na gapo, an henerasyon nin mga kapadian, relihiyoso, asin mga laiko, na nagtugdok kaining komunidad nin pagtubod. Tawan sa mo an grasya na pangatamanan an mga pamanang ini sa paagi kan banal, asin matanos na pagkabuhay. Banal na Espiritu, baguhaan sa mong mga puso, mantang kami nag-aandam para sa hubileyo. Gibuha kaming simbahan na sinodal, nagdadangog, nagbubulong, asin naglalakbay na durungan. Palaadan sa mo an kalayo nin misyon, sa paagi kan sa mong gibong pagkamuot, madarami lugod an sa imong liwanag, sa mga dukha, sa mga nagmumundo, asin urog ng gayo, sa mga hovenes, na iyo an paglaom kan sa mong simbahan. O banal na krus, lugod ang selebrasyon na ini, bako sa nang paggiromdom kan mga nakalipas, kundi magin burabod nin bagong kusog, nin pagtubod, para sa samong komunidad, asin pamilya. Sa grasya kan sa imong sakripisyo, kami lugod maging liwanag nin paglaom sa kinaban. O Maria, inang katipanan, asin anggustya, ipamibi mo kami sa imong aki, mantang sa mong ipinagpapasalamat sa Diyos, ang sagradong panahon na ini nin biyaya. Amen. Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Huli kay ning mga sakramento kagurangnan, kaming nakisumaro kay Kristo, mapakumbabang nagngangayo-ngayo, kan sa imong pagkaherak, tanganing kaming nakakaagid sa iya, digdi sa kinaban, magkanigong makisumaro sa iya sa langit, siya na nabubuhay sa naghahari, sa gabos, nakapanahunan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Mga anunsyo po para sa tuya, gabos. Enot, ikaw po kita ng second collection para sa tong mga programa asin proyekto sa padagos na pagpakarahay asin pagmantener kan simbahan. So, saro po kayan ini sa tuyang tinutungtungan digdi. Lulubog lilitaw pag nagtutungtong na. Padagos po ang pagbisita sa mga barangay kan imahin ni Nuestra Señora de Peña Francia, asin kan Divino Rostro. Padagos po ang paglibot kan imahin ni Nuestra Señora de Peña Francia, asin kan Divino Rostro sa mga barangay. Gigibuon ang pagsundo asin pagsabat sa oras na 3:00 nin hapon, asin isusunod ang misa sa oras na 5:00 nin hapon. Gigibuon man durante kan pagbisita ang instalasyon kan mga SKK coordinators
kan barangay. Sa pagmaot na magdakol ang bukasyon sa pagpadi asin pagreliyoso, magakaigwa po nin pagtiripon ang mga vocation coordinators sa mga parokya kan Rinconada. Iyan po gigibon sa satuyang parokya sa maabot na pitsa 22, aldaw na Sabado sa PPC Hall. Ipamiibi po niyato na maging mabunga ang nasabing pagtiripon. Bilang pagandam sa selebrasyon kan Peña Francia, ang mga padi sa Cáceres magkakaigwanin rekoleksyon nagigibuhon sa Basilika sa Petsa 1 kan Setyembre, aldaw na Martes. Huli kayan, Mayo po nin misa pagkahapon sa nasabing aldaw. Sa Pitsa 2 kan Setyembre, pupunan man po ang nobinaryo sa kaumuan ni Nuestra Señora de Peña Francia asin Divino Rostro. Ang novena gigibuhon pagkatapos kan misa pagkaaga. Pakidara na lang po sa opisina ang return slip o intensyon bago kan aldaw kan sa indong pamisa. So mga nagsiselebrar po kan sa indong kumpleanyo. Birthday celebrators, digdi na po kamo sa inutan. Matindog po ang gabos. Sige po, ipamibi niya to sinda. Diyos Ama, kaglalangin gabos, nauya sa kinaban, idinulot niya mo an sa mong pasasalamat asin pag-umaw para sa imong regalo nin buhay. Hinanyugaan sa mga pamibi para sa imong mga surgoon ang unya nagsiselebrar kan sa indang kumpleanyo asin nagpapasalamat sa regalo nin buhay asin pamilya. Sangkuban mo sinda kan sa imong presensya asin grasya, tanim padagos sindang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda asin pakabanala, siring man ang sindang pamilya. Irayo mo sinda sa tentasyon, kahilangan asin anuman nakatibaadan. Taning danay sindang makapaglingkod sa imo, ininahagad mi huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan anama asin aki asin Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa lao kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pitongpulo may 5 taon sa tong ginigirundong, ikan sa enot na banhi, simbahan kan Cáceres. Sa puso kan kabikulan, bunga kan paghingoa, kita magkairiba, sarong hawak ni Kristo.